Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku Jambak. Guno sumando dinayakkan ke Sumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang bijawaya. Elok-elok di rumah orang yuang pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya kalau pandai merata haka layual sampai ke picuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka betaruak juo di usuaknya. Indaklah mudah jadi sumando yuang. Lah banyak kami nang kabua contoh nang sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso limau parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan kedipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manulah macam nan nampe. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuihnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek ju. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh. Satu nampak saik yang baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang matu. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langau hijau iwang. Tacacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini. Ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya beparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juh. Usah ditiru nambak kian yuang rendah pana martabat awak. Nan gampe sumando ninek mama. Adapun sumando ninek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Maka pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pujuak sayangi nambah nyawo. Sungguh-sungguh bertanam mudo lambuk-lambuk tanaman tuo suku malateh manaruko nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai tapakai kanan ba itu. Tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak tapakai kan. Jadilah sabanar orang sumando minantu tauladan itu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadi kentungkek keganti suluah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama.